Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн. Кэнсиэри салайын ыытар, биллэрэр киһини конференция диэн ааттыыллар. Ускуустуба бу көрүҥэ артыыстан сытыы тылы, булугас өйү, үрдүк култуураны эрэйэр. Кэмигэр сөп түбэһэр көрү-күлүүнү туттан көрөөччүнү уонна артыыстары кытта ситими олохтуур, истиҥ эйгэни төрүттүүр тутаах киһи буолар. 1974 сыллаахха Чороон вокально-инструментальный ансамбл тэриллэн, киэҥ Сахабыт сирин тэлийэ кэрийбитэ. Бу бөлөх кэнсиэрдэрин ыытааччы Александр Тойтонов этэ. Кини билигин биһи кэккэбитигэр баара буоллар, быйыл 70 сааһын бэлиэтиэхтээх этэ. Кинини өлбөт-сүппэт өйдөбүнньүгү үлэлээн хаалларбыт талааннаах, тэрийэр дьоҕурдаах, саҥа сүүрээни киллэрбит киһи дииллэр. Киһи окко түспүт оҥоһуута сиргэ кэлбит сэрэбиэйэ өбүгэ сириттэн сириэдийэн тахсар. Кини амарах аһыныгас санаата бүтүн олоҕор ыйар ыллык, суолдьут сулус буолар. Ол курдук Александр Дмитриевич Тойтонов төрөөбүт Сахатын сиригэр култуура салаата сайдарыгар олоҕун анаабыта, умнуллубат бэлиэ суолу хаалларбыта. Александр Дмитриевич Үөһээ Бүлүү улууһун култуура управлениета салайааччытынан, өр сылларга Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатын сүгэр култуура уонна искусство өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин генеральнай дириэктэринэн үлэлээбитэ. Александр Дмитриевич дойдутугар Үөһээ Бүлүү оройуонун култуураҕа отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлии олорон, 1987 сыллаахха бэйэтэ көҕүлээн Тускул оҕо эстетическэй киинин тэрийэн үлэлэппитэ биллэр. Бу сонун тэрээһин кэлэр кэнчээри ыччаты өбүгэ үгэһинэн өй-санаа, сиэр-майгы өттүнэн иитии программата буолан биһирэнэн бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн тарҕаммыта элбэҕи этэр. Бу программа брошюра буолан тахсарыгар биллэр учуонай Ксенофонт Дмитриевич Уткин өҥөтө улахан. Үйэлээҕи оҥорорго анаммыт олох Александр Дмитриевич Тойтонов диэн тиэмэҕэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги тохтуохпут. Онон Александр Дмитриевич Тойтонов олоҕун, үлэтин-хамнаһын, үлэтин кэрчик кэмнэрин тустары туһунан бүгүн ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбыт студияҕа олох үһүгэр биэриигэ кэпсэтиэхтэрэ, санаа атастаһыахтара. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабыт. Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта студияҕа биир-биир билсиэҕиҥ эрэ. Алексей Прокопьевич Павлов, Российскай Федерация култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа, Арассыыйа култуураҕа уонна искусствоҕа үтүөлэрин иһин уордьанын кавалера, Федор Волков аатынан Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын бириэмийэтин лауреата, Бүтүн Союзтааҕы эстрада артыыстарын күрэҕин лауреата. Валентина Ивановна Чиркова кэпсэтии жанрыгар саха дьахталларыттан бастакы идэтийбит артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх артыыһа, Нам улууһун Модут нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Күннэй Семеновна Маркова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин исписэлииһэ, Сахайта Михайловна Мойтохонова, Үөһээ Бүлүү улууһун култуура уонна духуобунай сайдыы департаменын салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Арассыыйа бастыҥ эбии үөрэхтээһинин учуутала. Григорий Васильевич Ильин, Чолбон бөлөх чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна. Анастасия Афанасьевна Кардашевская, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ. Зинаида Прокопьевна Тойтонова, Александр Дмитриевич кэргэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын уонна телевидениетин, араадьыйатын туйгуна, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үтүө гэһэннэ. Дьэ, бу курдук бүгүн биһи кэпсэтиэхпит доҕоттор, онон дьэ бу конференция сыанаҕа тахсан кэнсиэри салайан ыытар биир саҕалааһыны төрүттээбит киһи Александр Дмитриевич Тойтонов туһунан бүгүн истиҥ тылынан, үтүө тылынан ахтан, кини туһунан кэпсээн сырдатан ааһыахпыт. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн өссө биирдэ көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Дьэ доҕотторуттан Александр Дмитриевы кытта алтыспыт дьон буолар буоллахха айтыбыт. Биир кэмҥэ үлэлээн, сүүрэн-көтөн, сири-дойдуну кэрийэн, онон дьэ бу бастакы ыйытыым маннык диэн буолар. Александр Дмитриевы кытта эһиги бу хас биирдии бэйэҕит ханнык күҥҥэ, дьылга, ханнык түгэҥҥэ алтыспыкытый уонна оттон кини киһи быһыытынан, үлэһит да киһи быһыытынан туох үтүө өйдөбүл эһиэхэ хаалбытый? Чабаалыстар. Александр Дмитриевич Тойтонову кытта мин 1986 сыллаахха билсиһэн турабын. Бу Дьокуускайга Комсомольская правда хаһыат күннэрэ буолбуттара. Улахан Арассыыйа таһымнаах тэрээһин буолбута. Онно Саха сирин улуустара бука бары кыттыбыттара, кэлбиттэрэ. Арассыыйаттан артыыс бөҕө кэлбитэ. Онно кыттааччы буоламмын мин комсомол обкомугар гыммыттарыгар баран иһэммин арай комсомол обкомун таһыгар көрдөхпүнэ арай биир муус маҥан көстүүмнээх мап-мааны киһи хаамыталыаҕа сылдьар эбитэ. Төттөрү-таары хаамар да хаамар. Онно буоллаҕына, биһиги хас даҕаны буолан иһэбит, көрөөт даҕаны дьоннорум Александр Тойтонов диэн, Александр Тойтонов диэн дииллэрэ. Ото биллэхпит ээ, Александр Тойтонов диэн. Бу били конференциянан үҥүн үлэлээбит. Оччолорго эстрада артыыстара даҕаны ахсааннаахтар. Барыларын билэбит, номох курдук кинилэр тустарынан кэпсээннэри истэбит. Хаһыакка тахсыбыттарын ааҕабыт, онон билэбит. Онно тиийэммин дьэ мин билсиһэммин, кэпсэтэммит, дьэ ол Комсомольская правда күннэригэр наһаа үчүгэйдик кыттыбыппыт, үрдүк таһымнаахтык барбыта. Ол кэнниттэн оттон Александр Дмитриевич бу Дьокуускай куоракка көһүөн кэлиэн иннинэ даҕаны биһиги гастрога наар бу Зинаида Прокопьевналаахха сылдьар этибит. Наар сылдьан ааһабыт, онно Зинаида Прокопьевна уонна Александр Дмитриевич дьэ көрдөөх анекдот бөҕөнү кэпсииллэр, кэпсээн бөҕөнү кэпсииллэр. Хантан ылан кэпсииллэр эбит, хаһахтан хостуур курдук уһун күнү быһа күллэрэллэр этэ. Бу Зинаида Прокопьевна наһаа элбэх анекдоту билэр эбит. Олох хаһахтан хостуур курдук кэпсиир этэ. Ону наһаа сөҕөр этибит. Хайдах итинник наһаа билэллэрий? Бу айылҕа дьэ бу память биэрбит даҕаны эбит диэммит сөҕөр этибит. Анастасия Афанасьевна, дьэ, эйигин истиэххэ. Эһэттэн тэҥҥэ да элбэх эригэр Биһи биир дойдулааҕым үһү. Киниттэн ийэтинэн төрдө балаҕаннаах, мин эмиэ балаҕаннаахпыт, наммыт. Онно мин кинини тон оҕо эрдэҕинэ көрөрүм буолуо. Ол гынан баран кинилэр нам киэн баҕа иһир. Бэйэтэ урут быйаннаах, элбэх ыал олохсуйбут түөлбэтэ буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги булуннар улаханы билбэппит. Биһиги бу бэтэрээ хордоҕойдорбут. Онтон кэлин Чэ били хаарысканан иҥ көрөн билэтим, атын үөрэммитим. Онтон арай оскуола аһартахпына дьэ чорооннор кэлбиттэр үһү диэн буолла. Аны чорооннор кэлбиттэригэр арай конференция ол Александр Тойтонов муннам диэтилэр. Ээ кыдьык көрөр. Уонна наһаа киэн тутуннум. Мин санаабар артыыстар диэн хадара бу орто дойдуга олорор дьон буолбатахтар миэхэ хадара үөһэ хадара туохтаах дьон курдуктар, тутулуктаах дьон курдуктар. Ону мин кинини онно алдьархай хадара аһара ис-испиттэн убаастаабытым диэххэ сөп. Бастаан били көр бэйэбит оҕобут диэҥҥэ. Онтон кэлин билсиспиппит диэн бу дойдутугар кулуупка үлэлии кэлбиттэрэ кинилэр. Онно мин буола балаҕаннаахха үлэлиибин, иһин мин дойдубар кинилэр Намҥа сыыска диэн бат Центральная клубная система диэн хэп. Олор буоллаҕына оттон биһиэхэ олох тойоттор-хотуттар буола түстүлэр. Ону ол балаҕаннаахха ол биһи ахсааммытынан иккибит. Тоһороҕор оҕотох да буолар түгэннээхпин. Онон хайдара бу туохха уопсайа киирбиппитигэр эмиэ наһаа үөрдүбүт. Тоһуйдахха бу бары чугас дэриэбинэлэр, бараха хос дэриэбинэлэрин барытын кинилэр маннык чахааччыны олоро курдуктар. Олор биһиэхэ туох эрэ тиийиммэт түгэммэт буоллаҕына хантан эрэ көмөлтөн наһаа кэлэр этэ. Онон ол хаамай таһайдыыбыт кэмэ диэххэ сөп. Уонна оттон бу кэлин ыкса билсибиппит диэн буолар биһиги Үөһээ Бүлүүгэ кэлэммин оттон онно үлэҕэ киирдим. Онно үлэҕэ киирэрбэр бастаан туох быһыытынан кулууп быһыытынан үлэлии сылдьыбытым. Культураҕа онтон арай ким Ньурбаттан дьүөгэм кэлэр. Кини буолан Ньурбачаан ансаамбыллаах оҕо. Роза Тихонова. Ону мин кини оҕолорун көрөбүн уонна наһаа ымсыырабын. Оо, дьэ үчүгэй даҕаны кини бу оҕолору дьарыктаан таһааран иһэрэ диэммин арай Александры кытта кэпсэттибит ону эттэ. Отен да дьарыктаа диэтэ миигин. Ону мин хайдах дитим. Ону эттэ музыкальнай школаҕа фольклор кылааһа астарыахха диэтэ. Ол аата республикаҕа бастакыннан фольклор кылааһын кини астарбыта диэххэ сөп. Ону үлэлээппит. Ити бастакы дьаһал. Инньэ сиһилии тохтуохпут Валентина Ивановна. Отон бу Александр Дмитриевич аан бастакыннан артыыс буолан бу конференция идэтин ыларыгар бииргэ кинини кытта үлэ Москваҕа талыллан барбыт мин кэргэним Владимир Мохначевскай. Онон мин бу кэргэммиттэн Володяттан билэр буоллаам дии. Бу табаарыһым Һааска да Һааска. Онон кинилэр хайдах олороллорун, ханна олороллорун, тугу гыналларын чэ уостан түһэрбэккэ сотору-сотору ахтан кэпсиир. Онно курдук дьиэ кэргэннэрин кэргэнинэн наар алтыһа олоробут. Күн бүгүнээр алтыһабыт дии. Ол курдук онон этэргэ дылы сүрдээх истиҥ доҕор, аны кытта биир идэлээҕим, биһиккиэн көрсө түстүбүт даҕаны, хас эмит чаанньыгы бүтэриэхпитин сөп. Ээ, ол курдук бэйэ-бэйэбитин өйдөөн, бэйэ-бэйэбитигэр үрдээх истиҥник бэйэбит бу идэбит быһыытынан хайдах буолуохтааҕын кини хайдыыта хайдах барыахтааҕын сүрдээх үчүгэйдик кини аҕам табаарыс быһыытынан быһааран биэрээччи буолааччы. Өп дьэ, Григорий Васильевич. Аты мин кими хаастан тойто хаас кэлим. Кинилэр кыра эрдэхпиттэн билэбин. Кини холобур дүүбүнэн кини куруук сыанаҕа баар буолааччы. Конференция быһыытынан. Ол курдук миэхэ бастакыттан кини өйдөбүлүн туһунан кини бу манна буолбакка ити туохха көрөбүн. Сыанаҕа. Сыанаҕа сылдьар конференция диэн көрөбүн. Онтон буолла кэлин ити 14 сыллааҕа кэлбиттэрэ. Намҥа мин армияттан кэлбитим сылбар. Ол онно кэлэн оттон чээти Чолбон группа тэриллэригэр билигин кэлэн толкуйдаан көрдөххө улахан суолталаах эбит. Улахан төрүттээччи эбит диэн толкуйдаан олорор. Тоҕо диэтэххинэ кини буоллаҕына туохтаабыта. Ити Чолбон били бастаан хомулларыгар уолаттарга үлэ булан биэрбитэ. Ким барабанщикпытыгар туох үлэ кочегар үлэтин, дьууккаҕа охранник үлэтин кини олохтоох барытын. Аны туран биир туга диэн кини буола Чолбон диэни кини ааттаабыта. Чолбон группа аатынан Чолбон диэни кини ааттаата. Ээ, охтуга. Инне сиһили тохтуохпут эмиэ саха этим халамны. Эйин сте барылы. Мин баллаанытын тоҕуон ылларга хотун бүлүү күрэх булааччы дьэ. Онно кытта киирбитим, онно аан бастаан киинни көрбүтүм. Аха уонна наһаа толлор этим хайда тойон билимиэ тойон тойтоонов диэн буолла дии. Онтон арай 2 сыллаахха манна үөһээ бүлүү күннэрэ буолбутум мен онно үрдүөр эбитэрээр дьабын. Онно эттэ кэлэр эбэттэх били оһоҕодьык кыспыт сылдьар диин. Ой мин наһаа куттанным. Халыбыраатым аҕай. Дьэ үөрэххин бүтэрээр сылдьар үһүн. Ханна үлэлиигин Бүлүү педучилищетыгар преподавательбын диэтим. Аны эн дойдугар кэлиэхтээххин үрдү үөрэххин бүтэр уонна аны күһүн кэл диэтэ. Ол иһин буолан мин кыдьы-ходьук үөрэхпин бүтэрэн бараммын эрэ үөһэ билэ тиийдим. Уонна тиийэн бараммын кини үлэтигэр таххан иһээрэммин толуннум уонна төнүннүм. Ара түһэстэхпинэ кэннибиттэн хайа бу диэн ара хаҥа иһилиннэ дьик гына түстүм. Ара били этэргэ дылы били дьылҕа хаан таххан иһэрэ эбит миигин көрбүт. Аны ээ мин үлэ көрдүүһүччэбин диэтим. Тугу киирбэ кутураан диэн хаҕабыт тахарбат дииллэр. Онно дьэ лааҕыр арыйабыт диэн бүгүҥҥэттэн үлэлии үлэлии тахаҕын диэн ол күнтэн аны лааҕыр арыйан үлэлии куттара үлэһит буолан хаалбыт. Аха. Оны олох билэтэргэ дылы олох хара күүһүнэн наһаа чүйдө барытын олох былааннаан оны аны күһүнтэн эн фольклору үлэлэтэҕин диэн. Ээ, дьэ. Эйигин эмиэ үлэлээбит диэн киһи. Аха, уонна оны хаамыы үчүгэй диэн буолан Михаил Михайлович Донской оһаҕана поддержка били молодых кадров диэҥэ үс хостоох квартира биэрбиттэр. Биэрбиттэрэ. Билигин биһиги тохтолго ордуу доҕоттор салгыы Александр Ильич үлэтин кэрчик кэмин туһунан кэлэр түһүмэхтэргэ кэпсиэхпит бииргэ буолуҥ, ыраатыман тэйимэҥ. Үйэлээҕи оҥорорго анаммыт олох Александр Дмитриевич Тойтонов туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут олох үһүгэр биэриигэ Саха телевидениетигэр. Дьэ доҕотторуттан бүгүн ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбыт Александр Дмитриевы кытта ханна хаһан, ханнык түгэҥҥэ билсибиттэрин туһунан аҕыйах тылын туохтан аастылар, салгыы да кэпсиэхтэр ардатыахтара. Оттон бүгүн Александр Дмитриевич кэргэнэ бар Зинаида Прокопьевна Оттон эйиэхэ тохтуохха, Зина Прокопьевнаттан эн бу кадиноттан киини кытта хайда билсибиккиний, бастакы этэргэлли ханаалар хайдахтар этэй? Ханнык дьэ баһалыста? Урут эмиэ наһаа интэриэһиргиир этилэр. Алексей Прокопьевич этэрин курдук уже биллэр артыыстар ити республика гастроллуу сылдьаллар ону Тойтонов диэн аат эмиэ распаанньата да сахалыы буолан өйдөбүлгэ хаалар быһыылаах. Ону Иванов Петров буолбатах. Иванов Петров буолбатах. Аны мииттэн ыйыппыттара кэргэн тахсыбыппар. Ити эниэ хантан булан ылбытай дииллэр. Ону мин кылгастык маннык эппиэттиир этим. Чорооннор Аммаа гастролга кэлбиттэрэ. Саша сыанаттан миигин сэттис ирээттэн көрөн ылбыта диэтим. Да. Ону инник эппиэттиир этим. Кылгас буоллун диэммин. Онно биир бу төбөбөр хаала хаалбыт биир киһи эппитэ тыы сыты да харахтаах эбит диэбиттэрэ. Отон дьигинэ буоллаана биһи Ленинградка билсибиппит. Мин Ленинградка үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон кинилэр, оказывается, билбэт этим, Москваҕа үөрэнэ сылдьаллар. Уонна биир күн биһиэхэ мин кыргыттары кытта коммунальнай квартира диэн оччолорго Ленинградка хос устан олорор этибит арендалаан. Ол онно ыалдьыттыы кэлбиттэрэ. Владимир Татаринов, Афанасий Попов, Александр Тойтонов. Владимир Татаринов куруук гитаратын сүгэ сылдьар. Ырыа бөҕө ыллаабыта, ону, конечно, бэһиэлэй уолаттар кэлэннэр, оттон үчүгэй баайытык ыллаан-туойан, кэпсэтэн кэдэрэ. Онто кинилэр барбыттара. Аха, аҕыйах хонон баран миэхэ сурук кэлбитэ. Ити олорор аадырыспар. Оччолорго WhatsApp иһин суох, аха, телефон суох, ол сурук кэлбитэ. Ону көрбүтүм Александр Тойтоновтан сурук кэлбит этэ. Ону мин былаана урут сурук кэллэ да булгуччу эппиэттиибит ээ. Обязательно. Ну, сурук суруйан просто эмиэ ыыппытым. Ну, только ол погода үөрэнэбит. Ону туох солун кэлиэ бу аҕыйах бу киэһэ билсэн ырыа истэн күссэн арахсыбыппытын кэннэ ону дьэ оннук суруйдубут. Онтон биһи ол дьиэттэн көһөн хаалбыппыт. Ол онтон дуу атын причина буолан дуу сурук кэлбэт этилэр уонна мин онно даже ол Александр Тойтонову санаабат этим. Маннык эттэххэ Кэлбиттэр Александр Тойтонов диэбиттэр, мин Зинаидабын диэбитим. Уонна он не герой моего романа был. Аны диэ. Тоҕо диэтэххэ кубаххай, ачкылаах. Уонна ну мин хайдар спортивный соҕус маннык этэргэ дылы туох уолаттары бөлө көрөр этим. Ол иһин Александр Тотовну хорошо Тойтонов Оннук же арахсыбыппыт диэбит курдук. Онтон Амма буолбакка, Амма Эмис диэн нэһилиэк баар. Ол онно чорооннор гастролга кэлбиттэрэ. Ол онно кини миин залга олорорбун көрбүтэ дуу, концерт кэнниттэн курук таанса буолар. Ол таанса бириэмэтигэр көрбүтэ дуу. Онтон мин онно баарбын уже билэн хаалбыта. Киэһэ концертаабыттар, таансалаабыппыт. Онтон сарсыарда барбыттара. Аҕыйах хонон баран эмиэ сурук кэллэ. Онтон кылгастык эттэхэ, оннук бастакы суруктан ааҕан биһи холбоһо күммүтүгэр дылы 5 сыл ааспыта. 5 сыл. Инөр. Аны аны дьиктиргииллэр тугун уһуна иин диэн ону хайдах Ото суругунан уонна ол артыыс киһи гастроллуур мин буола маны сылдьабын уонна аҕыйах кэпсэ кэнники суруктар часто кэлэр этилэр уонна уже киһи үөрэнэ хаалар эбит сурук кэлбэтээнэ Дьэ бу тоҕо суруйбата, туох буолла? Хайдар уже бэйэҥ киһиҥ буолан хаалар. Онтон армия барыан иннитигэр кэлээччибитэ. Бу армия барабын иин диэн ону сурукта суруйар, онтон суруйдахна эппиэттиэм дии диэбитим. Дьэ оннук. Онтон армия кэнниттэн кэлэн уже Амма сразу дойдубар бардыбыт. Ону дойдугар тиийэн биһи ол Намга регистрацияламмыппыт. Свадьба иин диэн суох этэ. биэчэр диэн этэ. Онон буоллаан ити хаартыскаҕа биһи клуб инитиэр турар эбиппит. Итиннэ тураммыт 78 сыллаахха бу клубка кэлэн Нам клубугар биһи үлэлиэхпит диэн былаан да уох этэ, баҕа да уох этэ, просто этэргэ дылы аймахтары кытта көрсүһүү биэчэр итинник. Онон онно 78 сыллаахха холбоспуппут. Дьол үчүгэй. Дии уонна ити хаарыскаатын көрөн аастыбыт уруккулуу. Вот киһи оттон уруккуну көрөн хаддары ханааты көтөҕүллэр. Вот Хөп оттон үлэтин кэрчик кэмнэрин түгэннэрин этэн ахтан аастахха ити киирибэр этэн аастым. Кини оттон үөһэ бүлүгү култуура халайааччытын үлэлии сылдьыбыта Өскөкөлөөх Өлөксөй аатынан ити билигин норуот доҕордоһуутун дьиэтэ диэн буолан турар быт да. Ини холобура кэпсиэххэ тохтуохха. Баҕалыста. Ата ити Үөһэ Бүлүү Намыгар мин өссө маннык этиэхпин наада. Александрга тахсыам инниэр мин Амма роддомугар акушерканан үлэлээбитим. Ону Аммалар миин Зинаида Федорова диэн билэллэр. Онтон бу Тойтоновка кэргэн тахсаммын Распаниябын эрэ уларыппакка идэбин кытта уларыппытым. Иккиэн бииргэ культура үлэлиир буолбуппут. Иккиэн бииргэ институт культуры бүтэрбиппит. Онон этэргэ дылы иккиэн буоламмыт үлэлииргэ да чэпчэкитэ. Уонна хайдах эрэ кини бэйэтэ туох эрэ туспа эмиэ талааннаах буолар туохтуур убеждает или маннык подводит. Когда оннук бэйэм баҕарбытын курдук буолан хаалар. Понимаешь? Онтон этэргэ дьахтар барыта кулгааҕынан истэн таптыыр диэбит курдук кини ити тылынан уонна урут кэпсэтэрбитигэр любой теманы ылан специально күллэрбэт ээ. Хайдара комментирует, хоруйдуур, туох эрэ маннык подметкалыыр. Онон буоллаана итинэн киһини мин сүрэхпин хамсатар быһыылаах. Ханнара хамсатар, ханнара долгутар, хайдара ото биир волна биир туохха ну это уже сөбүлээн этэргэ дылы тойтооно Зина Саша буоламмыт ото инник олордубут ээ үөрэ көтө диэккэ. Дьэ олус үчүгэй. Аха, Валентина Ивановна. Ото мин бу Александр Тойтоонову Уоннаттан биһиги Сахабыт сирин бу кэпсэтии жанрыгар идэтийбит конференция диэн таһымҥа тахсыбыт дьоннору хас биирдиилэрэ бука бары тус-туспа суоллаахтар. Баҕайах хонугунан ити күрэҕэ буолаары турар. Бу күрэххэ биһиги кэнники кэпсэтии жанра хайдах эрэ туруга хобдох буолаары гынна диэммит өрө көтөҕөр сыаллаах оҥорон эрэбит. Бастакына, конечно, биһиги Петр Петрович Пестряков таххыбыта Союз таһымыгар, ону кытта бу Российскай Федерация таһымыгар сүрдээх чаҕылхайдык тахсыбыта. Ол кэнниттэн буоллаҕына Алексей Прокопьевич таххыбыта. Петр Петрович дьэ уутугар-хаарыгар киирэн Петросяна аҕайын курдук дьоннору хаалартаан үөһээ сылдьар буоллаҕа дии. Онон бука бары билэллэр. Ты Пестряков что ли дииллэр. Дьэ ол туох арый уҕараан эрдэҕинэ аны өрө биэрэн Өлөксөй таххан кэлэр. Онон бу этэргэ дылы оччолортооҕу туохтарбыт саҕалаабыт дьоннорбут биһэн сүрдээх күүскэ саҕалаабыттара. Баһааскалаах. Аны Агафья Федорова эмиэ ахтыахха наада хайаан даҕаны. Кини эстрада 72-лэри кытта баран онно конференция идэтин ылан кэлбитэ. Бу манна буолбатах кинилэр дойду таһымыгар үөрэнэн онно ылаллар. Улахан маастардарга үөрэнэллэр. СМИ-га бу Масляковтар мастерскойдарыгар онно үөрэнэн ылаллар. Онтон буоллаҕына кэнники биһиги бу идэни ылбыт дипломнаах дьахталлартан Куорсуннаах биһикки баарбыт. Аха. Биһи Свердловскайга үөрэммиппит. Биһигини үөрэтээччибит Александровскай диэн Бутассоногов үөрэнээччитэ. Биһигини үөрэппитэ. Онон бу дипломнаах конференция таһымҥа таххабыт туохтар тигирдик бу тарбахха баттыыр. Онон уратыта консервы ыытааччы ведущай Ону кытта конференция диэн олох атын. Алексей Прокопьевич, оттон эйигин дьон сэргэттэтэ били «Мелодии Севера» диэн бөлөххө конференция быһыытынан Сэбиэскэй Сойууһу барытын кэриэтэ кэрийэн, батта үлэлээтэҕин дии. Ити кэмнэри Сэбиэскэй Союз кэмигэр конференция диэн Оттон конференцияҕа Александр Дмитриевич үлэлээбитэ бэркэ табыллан таһаарыылаахтык улуу көркүлүү уонна сатира артыыһа Аркадий Райкин этэн турар артыыс идэтэ диэн үлэтэ диэн олус ыарахан үлэ диэн бу киһи ньиэрбэтэ элэйэр доруобуйата амньарыйар үлэ диэн тоҕо диэтэххэ бүүс бүтүннүү бэйэҕин биэрэн үлэлиигин диэн этэн турардаах кырдьык бу конференция идэтэ олус ыарахан идэ концеры барытын баһытта атаҕар дылы халайан ыытыаххын наада концеры хаҕалыыгын уонна бүтэрэҕин ол быыһыгар аны дьэ били көрдөөх күлүүлээх кэпсээннэргин кэпсээҥҥин аралдьытаҕын көрөөччүлэри уонна нүөмэрдэри барытын ситимниигин концертка бу көрөөччүлэри кытта ситим олохтуугун Онон тэтими тутан тураҕын. Аха, тэтими тутаҕын. Уонна саамай үрдүк хамнастаах үлэтэ. Советскай Союз саҕана. Иккили хамнаһылар этиппит. Оннук аамай дьэ үрдүк эстрадаҕа хамнастаах конференция буолар. Онон били өҥнөөх үлэ эстрадаҕа конференция диэн. Мэни киһи хатаабыт үлэтэ. Үчүгэй этэ. Оттон ол Александр Дмитриевичтиин биһиги биирдэ гастроллаан турабыт. Абыйга кини ити бириэмэҕэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан культура уонна искусство киинигэр генеральный директор буолан кэлбитэ Үөһээ Бүлүүттэн. Ананан ол кэлэн баран кини ол хаҕана Өксөкөлөөх Өлөксөй киинэ ити тыа культуратын иһин кытта үлэлиир салаалаахтар этэ. Онно дьэ били дьонун-сэргэтин кытта көрсө үлэлэрин-хамнастарын отчуоттаары барарыгар биһигитини илдьэ барбыта. Онно эстрада театрын уус-уран салайааччыта Иван Иванович Бурцев уонна Наара Хуохтар театр уус-уран салайааччыта мин буоламмыт үһүөн барбыппыт. Онно Александр Дмитриевич биһикки көрдөөх кэпсээннэри кэпсиибит. Били Александр Дмитриевич бит маннык дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсээбитин кэнниттэн концерпыт хаҕаланнаҕына Иван Иванович буоллаҕына кутталлаах абааһылаах кэпсээннэри кэпсиир. Онно көрдөөх күлүүлээх уонна кутталлаах кэнсиэрт диэн аатыра сылдьыбыппыт ээ. Онно Александр Дмитриевиһи наһаа үчүгэйдик принимайдыыллар этэ. Дьэ. Билигин биһиги уочараттаах угугукпутугар бардыбыт доҕоттор, онтон эргиллиэхпит. Бииргэ олуҥ ыраатыма деймин. Күндү көрөөччүлэрбит, Александр Дмитриевич Тойтонов баары буоллар, быйыл кини 70 сааһын туолуо этэ. Кини оттон бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт кэпсии сырдата олороллор, үрдүк таһымнаах конференция, кэнсиэри салайан ыытааччы, чахчы оттон бу култуураҕа бэйэтин өҥөтүн улууһугар итиэн оттон бу саха да иһигэр оҥорбут үтүөлээх онон кини туһунан салгыы кэпсиибит сырдатабыт. Оттон Валентин Ивановна эттэ, бу конференциялар отой аҕайаан эрэллэр диэн, кинилэр ахсааннара элбэтэр диэн, сыалтан-соруктан бу дьэ конкурс, конференция куонкуруһа тэриллэн ыытыллаары турар. Дьэ баҕайах хонугунан ахсынньы 12 күнүгэр. Дьэ биһиэхэ оттон бу тустаах специалист бар, онон дьэ бу кэдин истиэххэ. Ати ахтан санаан ааспыттарын курдук бу чороон бастакы көлүөнэ кыттааччыта өр сылларга культура эйгэтигэр салайар үлэҕэ дуоһунастарга үлэлээбит, үһэ бүлүүттэн төрүттээх, конференция курдук уустук жанрга Саха сиригэр бэйэтин аатын дорҕооннохтук ааттаппыт Александр Дмитриевич Тойтонов сырдык аатыгар ахсынньы 12 күнүгэр Алексей Алексеевич Кулаковскай аатынан Өксөкүлээх Өлөксөй дьиэтигэр киэһэ алта чаастан улахан гала-концерт буолаары турар. Бу күн сарсыардаттан саҕалаан республика араас муннуктарыттан араас салааннаах ыччаттар, дьоннор кэлэн илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Манна кинилэр араас түһүмэхтэри ааһыахтара. Ол ааспыт, ол түһүмэхтэри ааспыт кыайыылаах дьоннор киэһэ алта чаастан гала-концерга кыттар чиэскэ тиксиэхтэрэ. Сөп, бу концерт алтаттан буолар. Билеттэр тыһыынча солкуобай уонна балтара тыһыынча солкуобай сыаналаахтар. Муос сыһырыы нөҥүө киирэн баһалысталаарын ахсынньы 12 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэригэр дьиэтигэр барыгытын күүтэбит. Дьэ, ити түһүмэхтэр диэтиҥ дии. Кэмпириэнсийэ туох ханнык түһүмэхтэр ааһаллара буолла? Биллэр да. Ити бол Ити түһүмэхтэрбит манныктар. Бастаан туран, бу кимтэн кииннэ хантан хаанна киһи кэлэн турар, кэпсии-ипсии турабын диэн. Визитка. Онтон иккиһигэр буоллаҕына, дьэ биһиги бу именно монолог толоруутун. Ону ирдиибит. Уонна дьүүллүүр сүбэ бу бу биһи олоробут. Дьүүллүүр сүбэ бу киһи тугу эрэ ситимээри гынна толорута суох диэтэхпитинэ киниэхэ импровизациялыыр буолуохтаах конференция. Бу буола турар туохха тута хоһуйар да тута хоһуйуу тута тугу булуу туохтартан тахсааһын ситуация тахсааһын ол холобура ол оннук ону биһиги импровизационнай үлэ диибит холобура залы да кытта буолуон сөп соһуччу хантан эрэ кэлбит ыалдьыт да буолуон сөп биллэрии туох курдук ону сорудах курдук биэрэбит ол иһин үс түһүмэхтэннэ төһө элбэх хайаапка киирдэ хайаапкалар то бу ыарахан жанр Аһа, ботуччу оҕус кэллилэр диэххэ наада. Оччо-боччо диэн билин ахсаан баттаабаппыт. Сорохтор дьэ бу передача кэннэ көрөн бараннар хахсын өйүн бабат диэн буолаары да турдаҕына кэлиэхтэрин сөп. Дьоммут оннуктар. Хойутаан уһуктабыт. Оннук боруодалаа дьоммут. Онон элбэхтэр. Онтон үөрэбит. Оттон олор истэригэр холор бу бэлиэр биллэр көстөр дьон да эбэтэр били Бу жанрга иһин балай да дьарыктаммыт дьоннор кэлэллэр. Тоҕо диэтэргин бука барыларын биһиги алтыһан билэбит. Маннык площадкалар элбэхтэр, дьээбэрэн да буоллун да, көөчөөн көрө тэрийэр сааскы рейдэрэ да буоллун, кэнникинэн онутун бу ааттаах уолаа дьоннорбут бэйэлэрин түһүлгэлэрин эмиэ оҥороллор. Онно кэлээлчилэр. Ол гынан баран кинилэр холобура үксүлэрэ. миниатюранан кыттар буоллахтарына, быһырыга биир киһи үлэтин биһи көрөбүт. Кини сыананы толоруутун. Дьонун күүтэбит кэтэһэбит диэххэ. Дьэ, онон күүтэбит уонна да кыайыылаах ботуччу соҕус тутан барыаҕа. Өттүк харалаах. Онон буоллаҕына дьэ ким буоларын бу күн Хоторунан билэбит. Гала концерт бириэмэтин билиэхпит. Ону кытта, конечно, оттон кыттааччылар бука бары илии тутуурдаах барыахтара диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэргин анал ааттар эмиэ иҥиэхтэрэ. Оннук буоллаҕа дии. Дьэ, билигин 1986 сыллаахха тиийиэххэ дьэ туох диэн вот эти Александр Дмитриевич Намҥа ити дириэктэринэн үлэлиир кэмигэр вот эти холобура баарынахтан аспыккыт дьэ Чолбон диэн бу тутата тэриллэр дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан ылбыт дьэ бөлөҕү тэрийбит дьонтон биирдэстэрэ диэн холобур эттин дии. Бөлөх аатын ааттаабыта диэн. Кини кулупка тойон киһи буолла. Дириэктэрэ тойо биһиэ тойон биһи аһара тыаһаан уһаан бараар гыннахпытына туохтуур хайыыр кыыһырар иннин тойоргуур хайыыр буол. Тугун чэбуурдук этэ. Бастаан кини туохтаабыта. Ол тахсыы диэн, тахсау тахсыы диэн буолар. Ол холобур чолбон тахсыытыгар буолла, холобур кини биһи чолбон группа бастаан фестивальга тахсарын кини тэрийбит. Тимирнэгэ этэ дии? О, Дьокуускайга. А, Дьокуускайга. Дьокуускайга. Кини тэрийбит. Барытын баһаттаат, бу манна кэлэн куоракка кэлбиппитигэр бу Зинаида дьонугар иһин хоннорто хоммуппут деген. Сааска саас этэ бастаан. Аны туран буола ити чолбонуҥ тугар төрүттэниитигэр буоллаҕына улахан туохтаах чахчы холобур ити кими барабанщикпытын үлэ булан биэрэр ол ити ити үөһэ бүттэ кэлэллэр бу намҥа олоробут. Онон кинилэри олохтообут кинилэри олохтообутуттан сылтаан оттон группа хомуллан тэриллэн бардахпыт дии. Дигинэн. Онно эти итини мин хорро кэпсэтээччи өттө. Күлүөлэ курдук туох диэччибит. Крестный отец диэн буолар. Бэйэ кардыгар диэ. Бэйэ кардыгар. Итими туттан аһааччыбыт. Онуттан ол сылдьан биирдэ тол ити билигин дьэ ити хотой диэн ырыа ырыаны эбилиллэр диэн. Аа, дьэ. Күүтүүлээх. Буоллаҕына ити киниэхэ ананан турар ити. Ээ диэ. Александр. Ити кини бөтойоргур хайыыр бун эн улуугун эн хотойгун барытын үөһэттэн көрөҕүн сүрдээхпин дэнэҕин киниэхэ Норун үгэргээбит хоо ырыалара. Ырыалара Мутун хаарыйтаан ылбыт ырыа. Оннук буолла. Киниэхэ уруллубут. Аха. Оттон ол тэриллэн баран халгыттан үлэлээһиҥҥит туһунан бытта ити мииринэн киҥ Тиэттин бастакынан кини таһаарбыт ана туран ол кини ааттаабыта чолбон ана туран аппаратура аҕалбыттара хайаабыт. Усна сүрүннээччи, олохтооччу аны туран дьиэлээн муттаан ити үлэлээн хамнастаан олордоҕо дии чолбонноргун. А мен эсэчиди кэссиэн. Инньэ гынан төрүттээччи кирдик чахчы даҕаны крестный отец диэбит курдук кини буолан тахсан кэлэр. Курдаан көрдөөх. Мин ичэдик этим. Аны кэлэн көрдөөх. Лана биһи клубка оҕон түөс сыллаахха кэллэхпитчи. Ону Григорий убайа Александр Аска. Аха. Ильин диэн этэ. Дьэ Мирнэйтэн кэлбиппит Чолбон Ааска диэн буолта. Аны аатардахтара дии Чолбон диэн. Ону хайдах тэриллибиттэрин мин дьигинэн уолаттары кытта алтыспаппын Саша бэйэтэ директор. Ону Саша, ити Ильин Саша худрук этэ биһиэхэ. Ону кини кэпсиир. Биһи урут кэнтиккэ, танцыга Тумуса Мэхээлэ Нырдаана ол танцыга баран вия буолан оонньууллар эбит. Ол ким оонньуур Һааска уонна Дьүүрү хаһан эрэ. Чэ оччолорго ол музыкасга кэнтиккэ оонньообуттар. Онтон буоллаана ону тохтообуттар, ону буоллаана Саша тыый оннук оонньообуккут да вия диэн. Онтон бэйэтэ чорооннору кытта сылдьар буолан сэргэхсийэ истибитэ буолуо. Уолаттарга мунньуон да давайте бэби клубпутар Намга рок рок группа бабатах вия этэ бастаан вия чолбон тэрийиэххэ диэн. Онно Костягинан саамай чэпчэкитэ бу клубпут утары ити дьиэ көстүүтэ дьиэ утары илииттэр олороллор. Намоли, Александр, Гриша, Григорий үс үс бырааттыылар. Бу кулууп утары турар, ону Сааскабыт художественный руководитель. Онон Вия. Онтон Үөһээ Бүлүүттэн грузин Һаасканы ыҥыраллар Иванов Александр. Ньурбаттан Юрий. Үйэбитин кэлэр. Ньурбаттан Дьүөрүйү Баһылайап Дьүөрүйү ыныраллар. Ньурбаҕа олорор дьибитэ. Арыы кели хоҕус ити. Уна олорор дьибитэ Ньурба. Ол онно өссө туохтаабыта дикини. Ол Ньурбаттан ынырбыттарыгар Саша бээтин ийэтигэр олордубута Дьүөрүйү. Аа бу баар баар этэ. Ол иһин буоллаана уолаттары маннык түмүөххэ диэн биирэ сторос хамнаһын ылар этэ, охранник. Биирэ буоллаана кочегар. Аны буоллаана күнүс ол кулууп үлэтэ биһиэнэ бүппэт буола. Бу уолаттар киэһэ хойуу биирэ охранник, биирэ кочегар ол күнгэ илииттэр утары дьиэлэрэ тахсаллар уонна түүннэри оонньууллар. Аха, онтон бастаан Александр Тойтон Тойтонов. Аха, бары да Сашалар. Тойтонов Александр буоллаана Илии Хааска туохчыр. Духовой оркестр да тэрийдир. Аны турар. Киниэхэ духовой надо. Клубка. Ону Александр аппарат музыка надо ити туох иһин барабан то духовойга тугу. Ону ол миин задание биэрэллэр мин куоракка кэлэбин уонна ол духовойга туох наадатын барытын булан онно илдьэбин. Уонна саамай дьиктиргиибит Александр Ильин аҕыйах хонугунан Ол духовойга уборщица бар, клуб Кардашевская Мария Ивановна. Ону еще Михаил Жендринскай. Урут эти Владимир Татаринов ансамблыгар кэники ыытыбыта. Ол духовой оркестрга бу үөрэтэр туга Ильин чалбаһааска туга баар эбит. Аҕыйах киһиэхэ быһааран биэрэр. Онон Найаап ыйга Нам нэһилиэгэр духовойунан парадтаан нэһилиэнньэ турар өптүө. Уонна Үөһээ Бүлүүгэ РДК диэн баар. Онно слет тыа хаһаайыстыба үлэһиттэрин бырааһынньыктарын тэрийэр буоллахтарына, ол Намтан духовой оркестры биһи дьэ ким ол тарелканы маннык ким барабаны улахан Короче, очолорго духовой диэн оркестр Намга эрэ баар этэ. Онно тиийэбит. Онтон ким идеятын билиҥҥэ дылы билбэппин. Намоли этэрэ ду, Григорий этэрэ ду, ким хантан информация ыларын билбэппин. Мин буоллаана Александр Чолбон Хааска, Тойтон Хааска этэрин. Куоракка джаз «Северное сияние». Ого, эти итинник бар. Ол нитер, мирный нитер джазка барар. Джазка. Да, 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 я это помню. Бастыгы дуо? Мирный нитер бастыгы джазка бараллар. Өптие. Джазка бу манна куоракка кэлэллэр. Кэлэн баран Александр күлэр аҕай. Сахалартан биһи онно биһи эрэ баарбыт. Дьэ, билигин биһиги тохтолго ордубут доҕоттор, ыраатыма бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Александр Дмитриевич Тойтонов туһунан салгыы кэпсэтэбит. Кини быйыл баары булар 70 сааһын туолуохтаах этэ. Маныаха оттон Бу аҕыйах хонугунан Өксөкүлээх Өлөксөөтөн норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр, кини сырдык аатыгар өрөсүлүкэ таһымнаах дьэ бу конференция куонкуруһун тэрийэн долгуйа бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол туһунан өтө кэпсээн сырдатын аастыбыт, онон түмүктэри эмиэ күүтэбит, кэтэһэбит диэххэ. Анастасия Федосеевна, вот эти баарын биирип кииритигирэппитиҥ, дети фольклор кылааһын арыйан үлэлэтэттиэн эйигин хордохтоон турар бытта. Итини уонна дьэ ити ити кэннэ хайдах? Ити кэннэ тоҕолор кытта биир икки сыл күдүллээпит быһылах. Ати сүө баайата иһин төрүт олохтоммута. Билигин даҕаны толоҕолорбун кытта бистэбин. Хоро оҕолор төбөлөр туспа бөлөхтөөхтөр иҥин. Уоннаттан бэйэм домнубутум иһин кэлэ тураллар. Наһаа үөрэбин. Хин кэм тугара хахтахпыт буолуо буоллаа дии. Улахан төрүт буолуо. Онтон бу кэлин буоллаҕына биһиги арай биирдэ Александр ыҥыран ылла хаайын диэки уонна эттэ Дьэ бу биһиги түөлбэ Үөһээ Бүлүү киэнэ урут чабырҕахха барар этибит. Эн буоллаҕына ити Бүөтүрдээх Дьуонаны кытта сылдьаҥҥын чабырҕахха таҕыстын диэтэ. Онон дьэ бу куоракка бастакы чабырҕах күрэҕэ ыытыллар диэтэ. Аа диэтим мин. Ону эттэ кин онтон дьээбэлээх бааты көрдө уонна эттэ аты Бүөтүр уонна Дьуона ыккардыгар эр дьоннор наадалар диэтэ. Ону мин олорон эттим оччо биирэ эн да диэтим. Дьэ эн оччо Дьуона буолар эбиккин диэтим. Оччо Бүөтүрбүт кимий диэтэ. Ону мин гастрахха үлэлиһидибитим. Онно гастрахха биһиэхэ эмиэ олох хаамай бэйэтэ конференц хаамай бастыҥа Пантелеймон Степанов диэн Хабаровскай бүтэрбит олох тон театр олохтоох артыыһа. Дьостор ууну баҕас олох хомоҕолуур билиҥҥэ дылы хомоҕолуур. Аха, дьарыктаах. Дьэ кини баар, ону эттим. Ону этте туу дьоччоҕону баар эппит оччоҕону дьарыктаныаха диэтэн. Ханнык аахпыт урут уонна билигин диэн аахпыппыт. Оччоҕону булуохха наада эбит диэтэ. Киэһэ Ыстапаан Степановка эрийдим, аны киэһэ киһим олох биирдэ тиийэн кэллэ. Онтон этте эс хайда буоллун да тугу гынааны. Ол киһи тугун биһиэхэ тылыһырдьахпыт. Оттон биһиэхэ буоллаҕына эдьибит баар дии Мария Матахова. Мария Матахова баар, эн буоллаҕына били билэр хонтуора диэни манна НВК-ҕа аахпытын диэтэ. Ону салгыы уруттарыахха уонна онон барыахха диэн буолла. Ол иһин була биһиги ол туохха хаатыр уларыта уларыта тутуу хаалым кэмэ. Онно дьэ туох да үрдээх тыастаах-уустаах дьэ олох билэппиккэ дылы үтүрү батары анньар чабырҕахтара хуруйан биэрдэ. Мин буолааны билэр хонтуорам буолун билэрбин ыллым, ону миэхэ үчүгэй. Онтон хаҕаланна хааммыт иҥин диэн олох ынырык. Онтон буоллааны ким биэс бүктээх бүрүкүрээт ким хааска буолла быһыылаах. Онтон ол туохпут куолуһуппут буоллаҕына ким Степан Пана буолла. Инньэнэн дьон туппутун дьэ бэлэмнэннибит олох Мария киэнэ олох киһи уһары киирдэ даҕаны бэйэтэ тахха турар. Олох дьэ тыл иччилээх киһи. Ой холоре мин ол оҕоҕо наадыйан мин иҥин эттэхпинэ холоре бүгүн киэһэ төлөппүөннүүбүн хастыа даҕалан ууран биэрэрт. Аха, онно гимназия үлэлиһиден дискотека туһунан аҕал диэбин. Дискотека диэн ону туохтара диир. О тоҕолор эдэр оҕолор үҥкүүлүүр игин туохтара иҥин Тыы, ону хайдан күлүр баайылары. Чэ бээ, диэн баран киһим араас этэ. Ылар, били туоххан баран иһэҥҥин диэтэ. Уонна оннук оло биир күннэ хөрүйэр олох киһилээхпит биһиги. Инньэнэммит кэлэммит манна кытынныбыт. Аты бастаан ааҕылла диэн ааҕарга чабырҕа ааҕыытан наһаа ыарахан ол кэпсээһин буолбатах буолла. Тыына улаҕатын. Ону кыайан гыммакка убайдарым барахсаттар мөҕүллэллэр. Ээ мин онно киэптээбитим ээ кинилэргэ. Ону инньэ гынаммыт дьэ кэлэн бастаан хааллыбыт. Онон ол бастаабыт ол биһигини Москваҕа бара сылдьыбыппыт. Ол Москваҕа манаха хайырыттан декада курдук талыллан били международнай кииҥҥэ онно улахан выставка уонна бу туох ыытыллыбыта. Быдын хаҕа дии. Дьэ, таххан баран уолаттар бастаан тиийэллэр уонна этэллэр, оо, биһигини өйдүөхтэрэ дуу диэн. Онтон хайыы дьэ бу өйдүүр да буолаллар эбит диэн олох уолаттарым кэлин олох киирэн маттах тэлээрэ сылдьар буолааллар. Бастаан били куттаналлар этэ, били өйдүөхтэрэ суоҕа диэн. Олох били норуот кэллэ даҕаны олох били сэргии түһэр ба. Кинилэр бэйэлэрэ били нуучалыы эттэххэ харизмалаах дьоннор. Киһиэхэ олох биэрэ ордук да ону били бэйэ-бэйэтиттэн тэптэ-тэптэбит дьэ олох бара турабыт. Онон инньэ гынаммыт биһиги үс буолан чабырҕассыт буолан хаалбыппыт. Уонна оттон бу кэлин хойукка дылы аны ким былыргы норуот ырыаларыттан иккис чабырҕа баар этэ. Норуот ырыаларыттан ити ыламмыт туой суулаттан чабырҕа оҥорбуппут. Ону ол кэлин онтуппутун кытта ааҕар этибит. Онон тэ икки уопсай олох улахан программалаах этибит. Онуттан бу чабырҕах диэн буоллаҕына, аны ол чабырҕахпыттан наһаа кэһэйбиппит. Степанов Пана туохха кини бэйэтэ били тойон буолла. Астраах тойоно киһи буолан ыҥырыллан ылан оло киниэхэ биригэбэ курдук дьэ киирэннэр олох тохтаабыттара хата Пана олох кыһаллыбатах. Онно бол чабырҕахпытыгар баҕар уокка да быраҕан, баҕар ууга да тимирдин. Өлбүппүт элбэх, истибиппит үгүс. эт диэн холобура тыллардаах ону этэр буолтум мин бу туох бу хуурулубута ааҕабыт уонна онон биһиги бэйэбит туохпут буолбатах ол гынан баран хим биир хим биир ааҕабыт диэбит инньэнэн ол туохпут ол кэмҥэ төһө да баба хатаабыттарын үрдүнэн тахабыт ол гынан баран киһиттэн кырыы хараҕынан көрүллэртэн ол тойотортон онно куоракка кэллэхпинэ кытта ол чабырҕа ааҕан киирэн бардахпына олох Ол кэннэ миигин олох кырыах эн миигин ыстаабытын дииллэр эбит. Онтука да ыстахпыт мин киһи уруйбутун аахтаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына бу туохха чабырҕахтан киһи охсуллар эбит чабырҕахсыт дии санаабытым. Уонна то били кинилэр ханаалара оноолоро эйиэхэ бу кыһыылара балара тиийэрэ киһиэхэ киирэрэ ыарахан эбит. Онон бу туохха оҕустарыылаах да буолуох эбит дии санааммын кэлин итиннэ наһаа таласпат буолан хаалбытым. Александр Дмитриевич аатын Үөһэ Бүлүүгэ Үөдүгэйдээҕи култуура киинэ сүгэр. Батта. Аха. Онон бу итин оттон бу Тускул оҕо киинэ баар. Вот, ити оттон былырыы быһылаат этэ, бүлүйдээх ылата быһылаат эди. Тускул ити оҕо оҕо кииниттэн элбэх оҕо таҕыстаҕа дии үчүгэй программаттан. Оттон Александр Дмитриевич бэйэтэ ити ыччат туһугар олох туох баар өйүн санаатынан барытынан ылсан киирэр этэ уонна өйүүр этэ. Холобурбунан бу кылыһах ансаамбылга маҥнай кэлэрбитигэр били фольклор диэни Үөһээ Бүлүүгэ наһаа хайаабаттар буоллаа дии. Ону арай лааҕыр арыйабыт диэтибит, онно биллэри биэрдибит. Оһохха били бегущая строка таххарда дии бюджетке. Биэрдибит, арай икки эрэ оҕо кэллэ уонна оһох. Онно Дмитриевич олорор уонна этте, «Э, мин туйаарам баар дии, студентка английскай англо-фольклорный ансамбл, э, туох лааҕыр арыйабыт диэтэ. Дьэ, онно ыллыбыт таан Зида Прокопьевна эттибит, Зида Прокопьевна биллэри хуруйда. Оҕолор баа тиийэн кэллилэр. Аны бля английскай диэн истэннэр, англо-фольклор диэн истэннэр. Онно киирдэ күндүрэ. Онон сиэн таһардыгыт. Аха, арай оҕо баата кэллэ, аны кэлэн бараннар арай бастаан дьэ туйаара олорор улахан кыыстара уонна английскайдыы үөрэтэ дьэ бары үөрүү-көтүү бөҕө английскайдыы үөрэнэллэр устудьуоҥка буллаа дии били оҕолорум онтон төрдөн биэс мүтэ буоллар онно кыратык оонньотобут оонньотон баран дьэ мин дьээһэ буоһо диибин аны оҕолор буна хуо биһэ английский лааҕыры кэлбиппитэ буоллум бу эмиэ интэриэһинэй дьэ ол курдук англо ол фольклорный лааҕырбыт бүтэһиккэ олох наһаа үчүгэй буолбута. Мин эбэм тэлгэһэтигэр кэнтиккэ таһаартааммын онно олох ол тэлгэһэҕэ били алааска диэбит курдук тыаҕа таһааран аны ыра баҕайы бараммыт Зида Прокопьевналаах баран клип усталлар оҕолорго оҕолор интерес тардаһатыыр буоллахпыт дии. Аха инньэ гынан буоллаҕынан били күһүн ол лааҕыр оҕото бүтүннүү кэлбитэ. Уонна ансамблга оннук наһаа үчүгэй ансамбль тэриллэн таххыбыта. Онно Александр Дмитриевич баарын тухары наһаа үчүгэй өйөөбүтэ. Оннооҕор биһи Москваҕа баран кэлбиппит. Ол барарбыт эмиэ туох этэ соһуччу этэ. Оҕолору өйүүр туһуттан, бу улууска фольклору таһаарар туһуттан. Уонна Александр Дмитриевич баарына бу метод киин информационнай киин диэн этибит толхаҕына наһаа үчүгэйдик туох Дмитрий Яковлевич Федотовтыын Оһуохай оскуолата диэни тэрийбиттэрэ. Ол онно буолан дьэ эн фольклористкын, олох эн бараҕын диэн туох баар кимниин Дмитрий Яковлевичтыын тыанабатын кэрийэммит мастер-класстары ыытар этибит. Онно программа оҥорбуппут Светлана Дмитриевна Аммосованы кытта. Ол программабытыгар буоллаҕынан 5 сыллаах программа диэн Онно ол оһуохай оскуолатыгар дьэ били нэһилиэктэринэн били региональнай туохтар буолаллар. Оһуохай киһилэрэ буолаллар. Инньэ гынан мин аан бастакы 2000 сыллаахха кэлэммин Титаров оһуохайын күрэҕэр кыттарбыт биэс эрэ буолан кыттыбыт эбит буоллахпытына, биэс эрэ оҕо кыттыбыт эбит буоллаҕына, биэс сылынан 200 оҕо кыттыбыта. Онтон саҕаллан барда. Ааха. Ол оннук курдук били оҕурдаахтык токкуйдуур этэ кини. Уонна наһаа үчүгэй өйүүр этэ. Мин аны дьэ аны биирдэ арай манна новые имена буолла. Аны буолан мин оҕолорум мөлтөхтөрүн билэбин. Александр Ильич массыынанан аҕалла. Уонна дьэ маныыр да маныыр. Оҕолорбун кытыннаран баран массыына да бараммын. Чэ биһи туохха миттик сыыппалахпытын ылаар дима бара хааллым. Аны кэлэ-кэлэ били хайа мин дьонум туохха тигистилэр да, мин дьон туохха тигистилэр да диир эбит. Ол иһин дьэ миэхэ эрийэн грамота биэрбиттэрэ эйиэхэ диир. Планеркаҕа кэлээр диир. Ара кэллим дьэ үөрдэ аҕай онно. Дьэ мин наһаа үчүгэй күрэххэ кытынным бастакы ылбыт этэ дии. Аха кытынным аахта аахта уонна халайааччы Айталина Тойтохонова диир. Блин, наһаа ыйыт буолбутугар саатынар Тойтоонов уонна Майтохонова буккуйа сыттар, аны Тойтохонова диэбиттэр. Аны хайа Тойтохонова диэбиттэр да диибин. Аха, аны оннук диэбиттэр эбит дии. Чэ буолу. Оннук. Били бэйэтэ оннук туох баҕайы киһи этэ. Айта кэпсииригэр бүгүн Вадим Костякүнөвы саныахпын баҕарабыт. Биирдэ Александр кэлэн баран этэр, ыһыах буолаары турар. Ону мин үөрэнэ хаалбыппын. Вадим Константинов куолаһынан, тэрээһининэн ыһыахха Үөһэ Бүлүүгэ саҥарар кинини бары билэллэр, ону этэр. Вадимка сахалыы таҥас тиктэр сылдьабын диэтэ. Ээ, конечно, ыһыах буолаары турар буолла. Уонна ханна ыһыах буолар да онно бар дьиэ диэтим диир. Ханна ыһыах буолар да онно бар. Улуускун ааттат. диэн. Онтон ыһыахпыт диибин. Ыһыах бэйэтэ барыаҕа. Вадим ол туохтуур уонна оһуохайдарга күрэх буолар, онно кыттыаҕа диир. Ону Аммаҕа дьибитэтэ, Намга дьибитэтэ, Таатта была Вадим Аннара матасыыкыл биэрбиттэр, өссө туура биэрбиттэр. Онтон куоракка кыттыбытыгар гран-при, оһуохайан гран-при буолбута. Ону Сашам наһаа эмиэ, ким эмэ туура иһитистэ да кини эмиэ просто ис-иһиттэн үөрэр этэ. Биһиэхэ бырааһынньык, биһи киһибит тук кини санаабыта туолла. Тойтооноп санаата туолла. Бу киһим һырыттын нэһилиэктэрин Үөһэ Бүлүү ааттаттын дьон. Блин, улаханнык эттэххэ Үөһэ Бүлүү патриота эбит. Оттон урут просто Тойтоонов баар, Тойтоонов ыйчар диэн темаҕа. Онно билем билдеттэ маны Үөһэ Бүлүү күннэрэ буолла. Оны үҥкүү баар, ырыа баар, барыта баар, фольклор эрэ суоҕа эбит. Ыҥыран ылла. Хендилискэй миссия баар, мин баарбын, Ильин Коля баар. Барыбытын хомуйда уонна ансамбль буолаат. Арай ударга биир киһи суох, ударнайга. Мин оҕонньорум хуоппар. Кэргэммин ыган ылла, хахалы таҥас кэтэтте уонна күпсүүргэ тур диэтэ. Туалет турар буола күпсүүргэ уонна киһиргиир. Дьэ, мин эһи кыра таһаалаабыккыт мин сразу улаха таһаалаабытым диэн Ал оннук курдук били харса суох. Киир да бас диэбит курдук. Аны үчүгэй баайытыгар үлэлээбиппит дии. Ону маны бата экспромт уонна киһини барыта. Хаддара ону кытта били төттөрүтүн көрөөччүгэ наһаа чудик тиийэр. Оннуга. Ото туох биллэн турар Александр Дмитриевич аата үйэлэргэ аатынарыгар үйэтитии былаана ото эмиэ баар буолуохтаах. Онно холобура туох көрүүлэр баалларый, туох аналар баалларый? Вот Отон биһиги бу кэпсэтии жанрыгар үлэлиир дьоннор кэмиттэн кэмигэр дьоннорбутун санааммыт кинилэр ааттарын үөтүтээри хайыыбыт. Билигин холобура бу Зинаида Прокопьевна Александр Дмитриевич дьиэ кэргэнэ биһи доҕордуу буоларбыт быһыытынан бу маны эн халай, бу маны биһиэхэ сүбэһит-амаһыт буол уонна режиссер быһыытынан кэл диэн ыҥырбыттара. Онтон кэпсэтэн көрөн бараммыт, бу кырдьык даҕаны Һааска наар хаҕалааччы буолар этэ. Онон билигин биһиги бу жанрга үлэлээбит сүрдээх үчүгэй дьоннордоохпут улус аайы бааллар этэ. Тыл иҥпит дьонноро онтуктарбытын курдук кэмиттэн кэмнэригэр санаан кинилэр ааттарын үйэтитүүгэ. Бу Александр Тойтонов аатынан бастакы республикатааҕы норуот конференцията күрэх эмиэ олук буолар буолла. Ол эбэтэр биһиги Александр Дмитриевич билигин олук охсооччунан да холобура төрөөбүт дойдутугар ити сүрдээх элбэх хайысхаларга олук уурсубут, онтон сайдан барыта үчүгэй үтүө түмүктээх буолбуттар. Онон билигин биһиги эмиэ кини бу саҕалаабыт саҕалааһына үтүө түмүктээх буолуо олук буолуо диэммит оннук көрөбүт. Уонна мин эбээри гынабын итиннэ Александр Дмитриевич э Александр Дмитриевич э Сашабыттан туох диэн истибитим учуутал диэн икки киһини ааттаабыта мин учууталым диэн мин учууталым диэн Петр Николаевич Тобурокова эппитэ киниэхэ үөрэммитэ именно Петр Николаевич нам оскуолатыгар учууталлаабыт. Уонна биһиги ыал буолбуппутугар бу Сашам бу маннык Петр Тобуроков диэн кинигэтин илдьэ сылдьар этэ. Амматтан Үөһээ Бүлүүгэ барарбытыгар эмиэ бу же книгабытын оччолорго самолет өрө көтөр, ону малбыт аҕыйах этэ, суумкалаах оҕолорбутун сиэтэн Үөһээ Бүлүүгэ, ээ Үөһээ Бүлүүгэ көттөхпүт дии. Уонна ол кинигэбитин эмиэ Амматтан ол Үөһээ Бүлүүгэ дойдутугар аҕалбыта. Онтон куоракка көһөрбүтүгэр эмиэ бу кинигэбит бэйэтэ угар эбит булгуччу. Онон ити ньуучалар настольная книга диэн ааттыыллар дии. Ону билигин барбытын кэннэ өйдөөтөххө бу Петр Тобуроков кинигэтин бэйэтин аттытыгар куруук тута сылдьар эбит. Мин ону туохтаабаппын, укпаппын да хайаабаппын да. Ону Петр Николаевич Тобуроков Намга өссө Саша манна куоракка кэлбитигэр мин Намга хааллаам дии. Ону бу народнай поэт бэйэтэ туулуур эбит. Уонна миэхэ бу Һааска куоракка сылдьар балыктаамсай бу туубар балык киирбит диэн балыгын. аҕалар этэ. Ону блин санаатаҕа улахан да киһи дьон Сашабар кэргэн тахсаммын мин наһаа элбэх дьону кытта алтыспыппын. Блин ааттаах-суоллаах бу Алексей да олорор подругабыт Валентина Эдьиэй Марыына. Просто Эдьиэй Марыына ити ахтыытыгар суруйбут этэ. Ыарахан кэм буоллаҕына мин тойтооноппун саныыбын. Кини баара буоллар. Биһи артыыстар кини Тойтонов эниин ыҥырда да, Тойтонов эниин ыҥырда да диэн итинник кэпсэтэбит уонна кини биһиэхэ ыарахан ити тоҕуһун сыллардаахха ынырык өлбөх көмөнү биэрэн, поддержкалаан ити книгэтигэр наһаа үчүгэйдик суруйбутун бу барбыт Сашам барбытын кэннэ бу передача бэлэмнииргитигэр ол книганы таһааран ким туох дьиэбитин өссө атыннык чугастыы ылынаммын дьон кинини сыаналыыр эбит дьон кинини билэр дьон кинини кини туһунан наһаа үчүгэй тыллары эппит эбит диэммин аха ону эдьиэй Марина то бэйэтэ оҕото иһин суох буолан ол Сашабын оҕо да уолун курдук чугастык ылынар этэ көрөр этэ биһиэхэ эмиэ ыалдьыктыы кэлэр этэ миэхэ эмиэ маннык наһаа үчүгэй памятный кыра кинини артыыска буоллаачы көмөһүнэн тигилбит үчүгэй баайы суумкатын миэхэ маннык бэлэхтээбитэ. Ону прямо бу маннык дьоннортон мин маннык подарок ылан олоробун диэн эмиэ Сашабын санаатахпына наһаа дьоллоох дьахтар эбиппин бу ону иккистээн олордохно хайдах олоруон этэ мин сороҕор Мин эмиэ олохпор кыратык уларытыйын уонна Сашабар өссө вниманиебын өссө үчүгүйдүк ууруом этэ иин диэн потому что кэпсэнэр эмиэ туохпут иккиэн куруук үлэбитигэр да киирсэр этибит мин эмиэ адьахай тыллаах дьахтарбын женщина из любого может сочинить скандал диэбит курдук чэ итинник туох барыта биһиэнэ ырыа-тойук олохпут буолбатах этэ үһэ тахсыылаах, аллара түһүүлээх. Ону Сашам, блин, кылгас олохтоох буолан, бэйэтэ барытын хайда эрэ инникитин өтө көрөн, хайдах ту. Ол иһин баҕар бу маннык дьоннор үчүгүйдүк саныыллар. Кэнники бу бу хотой ырыатын наһаа сөбүлүүбүн. Ити аны блин этиэм дьэ Григорий этэр ити концерга биһи ырыаны ылыахпыт соҕотоҕо бу саамай үчүгэй кини блин үөһээ ыччар үөһэттэн кэлэн көрүөҕэ хотой истэр ити ырыа булбатах ити Үгэргээһин. А? Үгэргээһин. Үгэргээһин диир. Я говорю, буоллун, ити биһи олохпут. Биһи куруук белый пушистый буолбатах этибит. Культура үлэтэ кими эрэ үөһэ тардан, мөҕөн, эттэн, сорохтор сүрээдьииллэр, талааннаах да буоллахтарына хайыыллар. Ол иһин то ол бу уолаттар жарт буолаллар, то Мирнэйгэ ити рок группа көтөллөр бу кими ааттыахпытын наада. Соргоев Константин Егорович, совхоз Барахова дириэктэрэ, хаччылаан, үбүлээн, бу этэргэ дылы культура диэн хамнастарын эрэ ылаллар. Уон атын ити тэрийэр туохтарыгар хаччы көрүллүбэт. Бэйэ өлөрөн бу туохтуохтааххыт. Ону бу Мирнэйгэ Үөһэ Бүлүүттэн самолет эрэ көтөр этэ. Били массыыналар ыдьаллар. 16 ыллахха. Ол Костякун Егорович Соргоев аата бу кини үбүлээн иннээн ол рок-группа Петр Мамонов ити Троицкай да Артемий. бары очолорго ол кэмгэ этэргилы рок тохтуур уолаттар аны Саша эппитин уолаттар санааларын ситтилэр, хардыылара кэнээтэ, уһаата дьиэбитэ ду, кэнээтэ дьиэбитэ ду, чэ, в общем, ыраах бараллар дьэ. Уонна наһаа үөрэр этибит, ханна эрэ хаһыакка уолаттар Финляндия иһин сүөккэ буолбат да. Чоо кэнники уох чолбон бутаа диэтэ. Да, ханна эрэ омук сиринэн уонна былаана ол сылдьыбыт туохтарыттан проклятый проклятый камень диэн пластинка таһаарбыттара. Ону ол пластинкабыт арыллыбакка эрэ бу биһиэхэ биэрдилэр диэммит биһи эмиэ сылаастык саныыр этибит. Уонна бу Чолбон диэн кассеталарын туох таҕыста даҕаны этэргэ бу Сашам эмиэ туораттан дууһата үөрбүт буолуохтаах уолаттар бу ааттара ааттанна. Ону дьигинэн Тумусов уола Михаила Тумусов диэн ону дьигинэн Михаила Тумусов ырыатын ыллыыллар. Ону кини эмиэ мин уолаттарым диир буоллаачы. Кини ырыатын ыллыыллар. Биһи буоллаана тэрийээччи эрэ быһыытынан. Билиэти иһин атылаһааччы, үрээччи. Ол барытын түмээччи аппаратура булааччы мин. Мин диэн онто түөспүн манна коксунуохха. Сашам буола дьаһайааччы. Кини ол идеята, ол ону Ильин Саша ити туохтуур, мин өйдүүрбүнэн. Туох ханнык конкурс ити тугунан буолар. Уонна буоллаана тоҕо чугастык бу время бу кэмгэ Чороонго үлэлээбит Вияны кытта Сыдьыбыт буолан ити Сашам Чолбон диэн наһаа үчүгүйдүк ааттаабыт эбит Чолбон диэн. Это Чолбон диэни били холкуос олохтоох. Холкуос Алаанта кэлэн түспүт ааппатах бу. Төрүттээх устаах бэйэтэ. Бэйэтэ эмиэ кэпсээннэ. Ону Чолбоннор бу уже эдэр саастарыгар саха тугун рок группата Чолбон дьиэтин да кимнээҕи дьиэни ыйыппаттар. Үтүө үтүө түр холура саҕайта Михайловна. Ото биһиги бэйэбит улууспутугар ити бу күннэргэ эмиэ бу ахтыы киһитин эмиэ ыытыахтаахпыт. Уонна оттон бу конференция ити культура үлэһиттэрин күрэҕэ индия бу курдуктары иһин былаанныыбыт. Баар буолуоҕа итинник. Алексей Прокопьевич. Оттон бу киһи өйдүүллэрин саныылларын тухары тыыннаах диэн этии баар. Бэргэн этии. Онон биһиги бу Александр Дмитриевичпитин санаан, ахтан ылар буоллахпытына хайдах эрэ бу аттыбытыгар баар курдук саныыбыт, өйдүүбүт. Онон оттон бу норуот конференцията диэн республикатааҕы күрэх ыытыллыбыта наһаа үчүгэй. Ыытааччыларга ис сүрэхтэн биһиги махтанабыт. Дьон-сэргэ кыттыаҕа, Ону биһиги ахсынньы 12 күнүгэр көрүөхпүт, концерттарын даҕаны көрүөхпүт. Уонна оттон бу үөһэ бүлүүлэр эмиэ тэрээһин ыытыахпыт дииллэр. Ол эмиэ наһаа үчүгэй. Кинигэтэ тахсан турар. Аны оттон киинэ эҥин кыратык оҥороллоро эбитэ буоллар документальнай киинэ кини туһунан бу кэлэр кэнчээри ыччаттар, үүнэр көлүөнэлэр холобур көрүө этилэр буоллаҕын. Александр Дмитриевич сүрдээх киэҥ билиилээх киһи этэ. Кини саҥаны, сонуну киллэр аһаты сылдьар киһи этэ. Элбэҕи ааҕар даҕаны, ол аахпытын барытын туһаҕа таһааран, барытын бу олоххо киллэрэн иһэр дьүккүөрдээх санаалаах киһи этэ. Онон бу уонна кини болҕомтолоох, наһаа үтүө сыһыаннаах бу бэйэтин билэр дьонугар, тулалыыр дьонугар олох хаһан даҕаны улахамсыйбат, куруук көмөлөһө сатыы сылдьар салайааччы этэ диэн биһиги сыаналыыбыт. Онон киэнэ аата үйэтитэрэ олох көрдөрүүтэ наһаа үчүгэй диэммит биһиги этэбит. Оннук. Бүгүҥҥү биригэ оттоти иһиттебит хайдах курдук культура араас салаатыгар кини саҥа сүүрээннэри киллэрбити төһөлөөх элбэх киһини үлэннэн хааччыйбыты батта. Онон ити аҥардас тускул оҕо киинэ билигин даҕаны бу дьэ үлэлии-хамныы турар улууска холобура ити төрүт култуура өттүгэр эмиэ батта иитэн үөрэнэн тахалларыгар эмиэ эдэр ыччат ыччат хайыы турар буоллаҕа дии. Туох диэн оттон концертпит 12-ке буолар инне эти конкурс өттүреттибит гала концерттээх диэтибит. Вот ол гала концерт диэн холобура чолбон бөлөх кыттар кыттаҕыт Гаттан. Атын мин кэпсиэм. Дьара Кэпсээри кэлэн бар. Это гала концертгэ буоллаҕына бу именно Александр бииргэ алтыспыт. Кини олоҕун араас кэрчиктэрэ кэрдиис кэмнэригэр кинини кытта алтыһан үлэлээн-хамнаан кэлбит дьоннор кыттыыны ылыахтара. Ол быһыытынан бу Чолбоннор баар буолуохтара, бу Анастасия Кардашевская баар буолуо, Пантелеймон Степанов кэллиэҕэ, да чабырҕаҕынан күүскэ таххыбыттара. Ити Тускул оҕо киинэ бу фольклору улууска эрэ буолбакка республика таһымыгар күүскэ көҕүлээччи быһыытынан көстөр. Онно бу саха айтылаах таххыахтара да. Биһиги кини кытта төһөлөөх элбэх площадкаҕа үлэлээбиппит буолуой? Онон онно эн-мин дэсиһэн илин-кэлин түһүспүт дьоннор биһиги бу кыттыахпыт. Чорооннукка үлэлээбит кэмин сыккырытык сырдатан бэйэтин ырыатын аныыр доҕоро бу Зинаны уонна Сашаны холбообут сыбаакалара Владимир Татаринов. Ырыатын Ол кэлэн ылбыаҕа. Онотон биһиги хобурдук. Дьонон доҕоттор ахсынньы 12 күнүгэр Өксөкөлөөх Өлөксөөтөн норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр Александр Дмитриевич Тойтонов сырдык аатыгар анаммыт конференция куонкуруһар итиэннэ гала-концертка бу көргөтөн ыҥырабыт диэххэ. Хөп, онон дьэ биһиги кытта бииргэ буолбутугар махтанабыт Зина Прокопьевна. Этэҥҥэ буолууну баҕарабыт, онон атын да ыалдьыттарбытыгар бу курдук ыраахтан чугастан кэлэҥҥит Александр Дмитриевиһы кытта кэпсэ хайдах алтыспыккытын, үлэлээбиккитин, сүүйбүккүтүн, көппүккүтүн кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Этэҥҥэ буолуҥ. Миэхэ эмиэ махтал. Ал.